എല്ലാവർക്കും നമസ്കാരം. നിങ്ങളെല്ലാവരും സുഖമായിരിക്കുന്നു എന്ന് കരുതുന്നു. കഴിയുന്നതും വീട്ടിൽ തന്നെ സുരക്ഷിതരായിരിക്കാൻ ശ്രദ്ധിക്കണം. സ്റ്റേ സേഫ് ആൻഡ് സ്റ്റേ ഹെൽത്തി. ടീച്ചർ കഴിഞ്ഞ ക്ലാസ്സിൽ കേൾപ്പിച്ച കവിതകളൊക്കെ നിങ്ങൾക്ക് ഓർമ്മയുണ്ടോ? വളരെ രസകരമായിരുന്നു എല്ലാം, അല്ലേ? അങ്ങനെയാണെങ്കിൽ ടീച്ചർ ആദ്യം കേൾപ്പിച്ച കവിത ഏതായിരുന്നു? ടീച്ചർ ആദ്യം കേൾപ്പിച്ച ദേശഭക്തി ഗാനം അത് ഏതായിരുന്നു? ഹിന്ദ് ദേശിക്കെ നിവാസി. നമ്മളെല്ലാവരും നല്ല ഈണത്തോടെ രസകരമായ രീതിയിൽ അത് ചൊല്ലിയിരുന്നു, അല്ലേ? ശരിയാണ്. എന്നാൽ നിങ്ങൾ പറയൂ, നമ്മൾ രണ്ടാമത് കേൾപ്പിച്ച ഗാനം ഏതായിരുന്നു? വളരെ ശരിയാണ്, മിലേ സുർ മേരാ തുമാരാ. ഒത്തിരി അധികം പ്രത്യേകതകളുള്ള ഒരു ഗാനമായിരുന്നു അത്, അല്ലേ? വിവിധ ഭാരതീയ ഭാഷകളിലൂടെയാണ് ആ ഗാനം കടന്നുപോയിരിക്കുന്നത്. ഏകദേശം എല്ലാ ഭാരതീയ ഭാഷകളിലുമുള്ള വരികൾ ആ ഗാനത്തിലുണ്ടായിരുന്നില്ലേ? ദേശീയോദ്ഗ്രഥനമായിരുന്നു ആ കവിത കൊണ്ട് ഉദ്ദേശിച്ചിരുന്നത്. ആ പാഠത്തിൻ്റെ ഭാഗമായി ടീച്ചർ നിങ്ങളോട് ഒരു കൊളാഷ് തയ്യാറാക്കാൻ പറഞ്ഞിരുന്നു. വീഡിയോയിൽ ചെയ്ത പോലെ തന്നെ വളരെ മനോഹരമായി നിങ്ങളെല്ലാവരും ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. മിടുക്കരാണ് എല്ലാവരും. കുട്ടികളെ, ഇന്ന് നമ്മൾ ആ പാഠത്തിൻ്റെ തുടർച്ചയായി ഒരു കവിതയാണ് പഠിക്കാൻ പോകുന്നത്. എന്നാൽ തുടങ്ങാം. ബച്ചോ, ക്യാ ആപ് രാത് കെ ആകാശ് ദേഖേ ഹേ? രാത് കെ ആകാശ് कैसा है? हाँ, बहुत सुंदर है ना? रात के आकाश में क्या क्या देखे है? बताइए, क्या क्या देखे है? हाँ, चांद। और क्या बताइए? हाँ, तारे। तारे कैसे है? तारे कैसे है बताइए? हाँ, तारे जगमगा रहे हैं, है ना? ये देखिए, ये है जगमगाते तारे, है ना? देख रहे हैं आप? अब हम एक वीडियो देखें, आप ध्यान से देखिए. Number 1. Mahatma Gandhi, also known as Mohandas Karamchand Gandhi. He was the leader of Indian independence movement. He invoked a moment in 1942 called the Quit India movement. On 30 January 1948, as Gandhi completed a 2-day hunger strike in New Delhi, he was shot dead by a Hindu nationalist called Nathuram Godse at the age of 78. He established a principle called Gandhism, and the two pillars of Gandhism are truth and non-violence. Where there is love, there is life, said Mahatma Gandhi. Rabindranath Tagore. Rabindranath Tagore was a famous Bengali polymath who reshaped Bengali literature and music. In 1877, when he was 16, Tagore published his first large poetry collection. He was a poet, novelist, theorist, painter, music composer and a true Indian and Bengali by heart, author of Gitanjali, for which he became the first non-European to win the Nobel Prize in Literature in 1930. Tagore wrote the national anthems of India and Bangladesh. Poet, writer, and humanitarian, Rabindranath Tagore was the first Indian to be awarded the Nobel Prize for Literature, and he played a key role in the renaissance of modern India. He died at August 7, 1941, in Kolkata, India, at the age of 80. You hear a name C.V. Raman, the inventor, the explorer, the scientist. Sir Chandrasekhara Venkatraman, the Indian physicist who made his motherland proud by becoming the first Indian to win the Nobel Prize for Physics. He won the 1930s Nobel Prize in Physics
for his work on the scattering of light and for the discovery of the Raman effect, becoming the first Indian to win Nobel Prize in Science. He was honored with the Bharat Ratna, India's first civilian award in 1954 in recognition of his invaluable contribution to the field of science. It is difficult to find words to describe Dr. M.S. Swaminathan. He is not only an outstanding agricultural scientist, but also an administrator, an environmentalist, an educator, a social worker, an advisor to governments of many countries, a philosopher, and a visionary whose dream is to rid the world of hunger and poverty. 1st of July was chosen as it happens to be the day of entrance and exit of one of the greatest personalities of our country, who embodied the values of an ideal human being, Dr. Bidhan Chandra Roy. The brilliant academician, eminent physician, erudite scholar, astute politician, strict disciplinarian, patriot to the core, and one of the builders of modern India. Jagadish Chandra Bose. He was a polymath, physicist. If there's one person whom every startup enthusiast idealizes, then it is none other than Ratan Tata, who is one of the most successful business persons in the world. He always believed that if you do what you've always done, you'll only get what you've always had. So, think differently. Well, the same can be said about the success of Ratan Tata. Known as Missile Man of India, Dr. APJ Abdul Kalam's whole life journey is an inspiration for one and all. Dr. Abul Pakir Jainulabdin Abdul Kalam was born on 15th October 1931 at Rameshwaram. Dr. Kalam's dream was to become a fighter pilot, but he was ranked 9th while the IAF offered only 8 slots. He was a very simple person who owned a few possessions, including a simple coat, a lungi, his beloved veena, and a collection of books. Under Kalam's guidance, the self-dependency of India and the innovation of missile disturbed all the nations. His sincere endeavor for making India self-reliant in defense and space research earned him the title of Missile Man of India. Sachin Alare in towards Sachin Tendulkar. He'll be the key wicket, of course. 24 अप्रैल सन 1973 को रजनी और रमेश तेंदुलकर के यहाँ एक लड़का पैदा हुआ, जिसका नाम रमेश तेंदुलकर ने अपने फेवरेट म्यूजिक डायरेक्टर के नाम पर रखा। म्यूजिक डायरेक्टर सचिन देव बर्मन के नाम पर इस लड़के का नाम सचिन रखा गया। पर इस नन्हे सचिन के इरादे कुछ और ही थे। ये संगीत की दुनिया में नहीं, खेल की दुनिया में अपना नाम करने वाला था। कौन जानता था कि एक छोटी सी उम्र में ये क्रिकेट की दुनिया में एक धमाका कर देगा। 100 सेंचुरीज का रिकॉर्ड हो या फिर पहला ऐसा क्रिकेटर जिसने एक दिवसीय क्रिकेट में 200 रन बनाए हो, सचिन तेंदुलकर के नाम पर तकरीबन हर एक रिकॉर्ड है। सचिन ऐसे पहले खिलाड़ी हैं जो वनडे इंटरनेशनल्स में 10,000 रन तक पहुंचे। 10 के बाद 11, 12, 13, 14 और ये गिनती बढ़ती गई। 18,000 रनों तक सचिन तेंदुलकर पहुंच गए।
She is the only woman boxer to have won a medal in each one of the 6 world championships. She is a 5-time world boxing champion. She is the first Indian woman boxer to qualify for the 2012 Summer Olympics and to win a bronze medal in the 51 kg flyweight category of boxing. Currently, she is ranked as number 4 in the flyweight category of AIBA, World Women's Ranking. She is none other than Mary Kom. പയ്യോളി എക്സ്പ്രസ് ഇന്ത്യൻ ട്രാക്ക് ആൻഡ് ഫീൽഡിലെ രാജ്ഞി എന്നൊക്കെ വിശേഷിപ്പിക്കപ്പെടുന്ന കേരളത്തിന്റെ സ്വന്തം PT ഉഷയാണ്. കോഴിക്കോട് ജില്ലയിലെ പയ്യോളിയിൽ 1964 ജൂൺ 27 PT ഉഷ ജനിച്ചത്. 1978 നടന്ന ദേശീയ അത്ലറ്റിക് മീറ്റിൽ 4 സ്വർണ്ണ മെഡലുകൾ നേടി. 1979 നാഗ്പൂരിൽ നടന്ന ദേശീയ സ്കൂൾ കായികമേളയിൽ 2 ദേശീയ റെക്കോർഡ് ഉൾപ്പെടെ 4 സ്വർണം നേടി. 1980 കറാച്ചിയിൽ നടന്ന നാഷണൽ ഗെയിംസിൽ ഉഷ 4 സ്വർണ്ണ മെഡലുകൾ സ്വന്തമാക്കി. അങ്ങനെ 1980 തന്നെ നടന്ന മോസ്കോ ഒളിമ്പിക്സിലേക്കുള്ള ഇന്ത്യൻ ടീമിലേക്ക് ഉഷ തെരഞ്ഞെടുക്കപ്പെട്ടു. बताइए ये कौन सा देश है? हाँ, हमारा भारत है. ये है इंडिया. ये कौन है? आप जानते हैं इन्हें? कौन है? हाँ, PT उषा. ये जाने जाते हैं पय्योली एक्सप्रेस. 1984 के ओलंपिक्स में इन्होंने भाग ली थी. और ये देखिए, ये कौन है? आप जानते हैं? हाँ, ये है MS स्वामीनाथन. ये मशहूर कृषि वैज्ञानिक है. हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं. अब जरा देखिए, ये कौन है? आप जानते हैं ना? कौन है ये? हाँ, ये हमारे भूतपूर्व राष्ट्रपति APJ अब्दुल कलाम है. ये पहले मिसाइल साइंटिस्ट और रॉकेट साइंटिस्ट के रूप में प्रसिद्ध है. और देखिए, ये कौन है? ये है डॉक्टर टेसी थॉमस. ये मिसाइल वुमन के नाम से प्रसिद्ध है. ये देखिए, ये कौन कौन है? कौन कौन है? ये JC बोस और BC रॉय है. डॉक्टर बोस ने अपना रिसर्च पेड़ पौधों पर की थी और उन्हें जिंदा साबित किया. डॉक्टर रॉय स्वास्थ्य के क्षेत्र में प्रसिद्ध है. देखें, इन लोगों की विशेषता क्या है? क्या है बताइए आप? हाँ, ये सैनिक है. ये भारत के
वीर सैनिक है। ये लोग सीमाओं पर पहरा देकर हमारी रक्षा करते हैं, है ना? इसलिए हम अपने घर में चैन से रहते हैं, है ना? इनके वजह से हम अपने घर में आराम से रहते हैं। ये सैनिक हमें सुरक्षा प्रदान करते हैं। बताइए, वास्तव में यानी असल में इन लोगों की विशेषता क्या है? हाँ, ये लोग ही हमारे भारत की जगमगाते तारे हैं, है ना? हमारे ये लोग भारत के जगमगाते तारे जैसे हैं। ठीक है, ये लोग भारत के जगमगाते तारे जैसे हैं। बच्चों, हम इससे संबंधित एक गीत सुनेंगे। आप तैयार हैं? तो सुनिए। देश हमारा चमके जैसे जगमग तारा। देश हमारा सत्य अहिंसा का रखवारा। देश हमारा बलिदानों ने उसे संवारा। देश हमारा हमें है अपनी जान से प्यारा। देश हमारा सागर ने जिसका पाव पसारा। देश हमारा सत्य की जय संदेश हमारा। देश हमारा हमें है अपनी जान से प्यारा। देश हमारा चमके जैसे जगमग तारा। गीत कैसा लगा? अच्छा लगा? और एक बार सुनना है? सुनिए। देश हमारा चमके जैसे जगमग तारा। देश हमारा सत्य अहिंसा का रखवारा। देश हमारा बलिदानों ने उसे संवारा। देश हमारा हमें है अपनी जान से प्यारा। देश हमारा सागर ने जिसका पाव पसारा। देश हमारा सत्य की जय संदेश हमारा। देश हमारा हमें है अपनी जान से प्यारा। देश हमारा चमके जैसे जगमग तारा। ठीक है बच्चों, ये देखे हम ये कविता पढ़े। देखिए, देश हमारा चमके जैसे जगमग तारा। देश हमारा सत्य अहिंसा का रखवारा। देश हमारा बलिदानों ने उसे संवारा। बच्चों बताइए, हमारा देश कौन सा है? बताइए। हाँ, भारत हमारा देश है। भारत हमारा देश है। दुनिया में भारत कैसे चमक रहा है? हाँ, भारत जगमगाते तारे जैसे चमक रहे हैं। बताइए, भारत किन किन के रखवारे हैं? सही कहा, भारत सत्य और अहिंसा जैसे महान तत्वों के रखवारे हैं। देश हमारा बलिदानों ने उसे संवारा। बच्चों जरा बताइए, इन पंक्तियों का मतलब क्या है? अनेक वीरों ने भारत की आज़ादी के लिए यानी फ्रीडम के लिए अपनी जान दी थी। वे शहीद हुए थे। अपना प्राण देकर उन्होंने भारत को संवारा है। इसलिए ही हमें भारत हमारी जान से प्यारा है ना? बच्चों बताइए,
आज हमारा भारत किन किन क्षेत्रों में जगमगा रहे हैं? किन किन क्षेत्रों में बताइए। हाँ, विज्ञान यानी साइंस, कृषि, उत्पादन व्यवसाय यानी इंडस्ट्रियल फील्ड, खेल कूद यानी स्पोर्ट्स, स्पेस आदि क्षेत्रों में भारत जगमगा रहे हैं। किन किन क्षेत्रों में बताइए। सही कहा, विज्ञान, खेलकूद, कृषि, उत्पादन व्यवसाय, स्पेस। बिल्कुल सही कहा। मैं आपको एक असाइनमेंट देना चाहती हूँ. കുട്ടികളെ, നിങ്ങൾ കവിതയിലെ വരികൾ കണ്ടില്ലേ? ചില വരികളുടെ അവസാനം ഹമാര എന്ന ഒരു ശബ്ദമുണ്ട്. അതിൽ വരയ്ക്കില്ലേ? ഏത് വാക്കിലാ ടീച്ചർ വരയ്ക്കാൻ പറഞ്ഞത്? ഹമാര. വളരെ ശരിയാണ്. ഇങ്ങനെ ഒരുപോലെ വരുന്ന വാക്കുകൾ അവസാന വരികളിൽ ഇനിയുമുണ്ട്. നിങ്ങൾ കണ്ടില്ലേ? അവ കണ്ടുപിടിച്ച് അണ്ടർലൈൻ ചെയ്ത് ടീച്ചർക്ക് കാണിച്ചു കൊടുക്കില്ലേ? ഈ കവിത ചൊല്ലി കേൾപ്പിക്കില്ലേ? എല്ലാവരും ചൊല്ലി കേൾപ്പിക്കുമെന്ന് ടീച്ചർക്കറിയാം. പ്രിയപ്പെട്ട രക്ഷിതാക്കളെ, നിങ്ങൾ കുട്ടികൾക്ക് ഈ അസൈൻമെൻറ്റ് ചെയ്യാൻ ആവശ്യമായ എല്ലാ സഹായവും ചെയ്തു കൊടുക്കണം. കുട്ടികൾ കവിത ചൊല്ലി കേൾപ്പിക്കുമ്പോൾ അവരെ പ്രോത്സാഹിപ്പിക്കാൻ മറക്കരുതേ. ബച്ചോ, ടീക്ക് ഹേ, ഫിർ മിലേംഗെ, ബൈ.